Ce kit de réparation de filetage CC Life permet de sauver un quartet d'huile abîmé sans passer par un remplacement complet, ce qui est très appréciable en atelier comme en bricolage avancé. La sélection de Taraud couvre plusieurs dimensions courantes de bouchons de vidange, ce qui le rend réellement polyvalent pour différents moteurs de voiture et de moto. L'usage sur carter en aluminium ou sur orifice de vidange encastré est bien pensé, car ce sont précisément les configurations qui s'abîment le plus facilement. La procédure reste assez simple pour un utilisateur soigneux. Le Taraud agrandit proprement le filetage et les nouveaux bouchons s'installent avec une bonne précision. La présence d'un grand nombre de bouchons de vidange et de joints d'étanchéité de rechange prolonge la durée de vie du coffret et évite de chercher des pièces compatibles à part. Le coffret de rangement de dimensions généreuses et au poids conséquent inspire confiance sur la qualité des outils et facilite le transport dans un garage ou un véhicule de service.